Ripengrang, aro airport o. Airport, Chennai International Airport o ne. Anga na·simangna airport-ko mesoatna mo. Indake dakamo, raina ale. Ripengrang, anga aro aeroplane ning·amo. Chinga aro Chennai-ni Kolkata-ona buanggen. Kolkata-o minit gipin flight mo, gipin aeroplane mo. Guwahati-ona chinga bilangtaigen. Chinga aro SpiceJet-o bilangenga ne. Chinga SpiceJet-o bilangenga. Ia seat belt-ko gana nangamo. Bilona aro bildoona, an·ching jerakode cha·chakaniko man·gen, ina seat belt-ko tekna nanga. Bus dakaiamo nokningode. Bus gita dake nikaia. Iano bosturangko dona, handbags-rangko dona gita donga. और अपनी कुर्सी पर बैठ जाएं। आपकी और उसे खोलने के लिए इस तरह बाएं उठाएं। कैबिन में हवा का दबाव कम होने पर ऑक्सीजन का अपने आप ऊपर बने पैनल से नीचे आ जाएंगे। कुर्सी पर बैठे रहें, मास्क का उपयोग कीजिए और मास्क का ढक्कन सामान्य रूप से साफ है। अपना मास्क पहले पहनें और दूसरों की सहायता करें। इस सामान में आपको है टेबल मास्क के पिछले भाग में चार एक पर और धुआं जहाज के आगे की ओर है। आपका निकलता हुआ आपके पीछे भी हो सकता है। कैबिन में अंधेरा होने की स्थिति में ये exit path light आपको निकलता हुआ तक पहुंचने में मदद करेगी। आपातकालीन स्थिति में अपने सामान की परवाह न करें और अपने एवं सहयात्रियों की सुरक्षा के लिए जितनी जल्दी हो Ia Maggi cup aro ia juice, iako 70 aro iako 200 ne. Tekmen chinga sakgittam donga, mande sakgittam donga. Ia 890 ong·jok. Dakle dam rakamo, iako man 70. Gong 10 ba cold drink-ni damko 70 kole. Iara cold drink-rangni sa 200 kole. Dakle dam raka. We thank you for choosing SpiceJet today. We hope you choose us for your future flights and recommend us to your friends and family. Have a wonderful day ahead. Jai Hind. Kolkata-ode ka·sinenga mikka wana meakon. Weather dipang arane. Anga da·o Kolkata International Airport-o mo. Ao. Chingni flight checking. Chinga chingni gate number 20-kona re·angenga. All gate right. Gadotaia chinga flight-o mo. Uan apsan SpiceJet flight-an ong·taia da·oba. Dakemara duty ka·gipa air hostess-rangba gimikan apsan ong·taia. Ua apsan manderangan da·o. Indiba captain change ong·naba donga aro flight-ba change ong·a. Indiba uan SpiceJet-an ong·a company-ni. Dake chinga ianoni Guwahationa bilanggen. Gantasa nanga ine agana. Indiba weather nama ong·ode gantasa nangja. Minit 40-rang nangaia. Ia sing